Assalawma áleykum bárshege. Qalaysızlar, amansızlar ma? Bizler tayın. Baslayman dep. Tak, qáne, hámme jıynalsın. Telegramda. Jigitler, layk basamız, layk basamız, qollap keteyik, qáne. Azan menen kóbeytip taslayıq. Búgin erte basladıq. Tak. Ne qılayın? Ashayın ba deydi. Di. Tak. Wow. Ya, parol как? Parol joq pa? Parol. Tak, jigitler, tayınbız ba? Ne bolıp ketti? Polatbek, Polatbek Baypolatov qalay? Jaqsı, boladı. Bárshege assalawma áleykum, endi kelip atqan jigitler. Prag baslanıwǵa jaqın. Уже ID parol kelgenshe maǵan. Jigitler. Tak. 259 38 36. Livinxo, чё там? Tak. Tak. Áwmet saǵan. Tak, házir 23 bolsa, 21, 23 minut waqıt. Tak. Tak. De. Блять. Ne, Qarsultan joq ǵoy. Ne shaqırıp atırsıń meni lobbiǵa? Tak, ID. Jigitler, kiremiz. Raxmet. Молодец. Nege? Dım qoymayman ǵoy, otır. Tak. Kirsesh, bot. Batır. Tak. Kórmediń be? Tak. Bol. Raxmet, raxmet. Viktor, kim bar búgin? Tak. Jigitler, dizayner, dizayner, dizayner dep sizler maǵan dizayner kerek joq, jigitler. Наблюдение, наблюдение, jigitler. Kim edi? Ena bad boy. Наблюдение shıǵıp ketti. Qáne, jazamız, ne sorawlarıńız bar, qáne, ne qılamız? Qollaymız ba balalardı? Tak. Ele 5 minut bar. Mıyaqta waqıt oynapmız, jigitler. Qızıq bolsın, a. Именно. Tak. Tak. Именно meniń jazǵanımdı esitpey atırıptı Ena Bedboy. Házir usı oyında Ena tutıp alıp ketse, 60 USP berilmeydi, jigitler. Jigitler. Quralbaev Abdijam, XR sıyla deydi. Da, XR, onı qarapayım qarakeń ba? Sıyla ǵoy, 5 dollar. Uzbek sıyla. Da, uzbek sıyla. Shahobiddin Sulaydenov. A, Salaydenov. Da, молодец. Levinxo sóylep atır, Levinxo. Paraxat Xojambergenov, áwmet deydi. Raxmet, Paraxat. Jigitler, по-моему, házir eger Nabilden Bedboy shıqpasa, Enaǵa top berilmeydi, как top MVP alsa, Ena komandası qaysı biri bolsa hám 60 yusuf berilmeydi, jigitler. Nabilden shıqpaydı eken. Ashıp berip otırıptı, durıs. Raxmet, ashıp berip atırǵanına. Narazılıqlar bolıp atırıptı balalarımızdan. Nege Nabilden otırıptı dep. Tak. Iye, waqıt ketti, Bedboy. Basla. Бля. Bilmeymen, Ena men, как, ózińiz sheship alıń, jigitler. Da, baslamay atır ǵoy. Bedboy, baslay ǵoy. Как? Ay, молодец, basladı bir waqıtları. Tak. Hámme zat saz. Tınıq pa, jigitler? Endi xatpan tekserip kóremiz. Бля. Nege soqtı? Sexy killer. Tak, jigitler, qalay? Normalnıy ma bári? Tak. Bılay, bılay, qattı atqan joq pa, jigitler? Tınıq, tınıq, jigitler. Qayaqta fight? Ana medved. Ana komandası. Birew ózi. Eki kill. Молодец. Meniń nikim X Рыба, как наблюдение otqanda meniki turıp edi ǵoy. Sol meniki. Pragımızǵa endi kelip atqan bolsań, ID taslap beremen. Как bu jerde? Musa NKS. Jaqsı oynadı da. YouTube Ciyaza bar bul jerde. Молодец. Content maker bunda. Jaqında strim etilgen baslaydı. Ciyaza degen igrogımız. Kim tanıydı Ciyazanı? Tanıydılar bar ma, jigitler? Ciyazanı kim tanıydı? Tak, basqa. Shu jerde. Ana medved bir ózi. Kim bar? Fight kórsetetin qaysı komanda bar bul jerde? Tak. Tepishtem. NKS. Patriot Gaming, Qarapayım Qaraqalpaq, Ena. Nu. Bul komandada aldınlar jaqsı oynaǵan. Nukus Unity degen klan bul. Kapitan komandası. Men tanıp qoydım bul igroktı. Da. Brat, strim qatıp otır edi. Da, qatıp ta. Házir kóreyinshi. Чё за... Qatıp otır eken ǵoy da. Nege? Dawıs bar, mına nege qattı degen sorawǵa basım qatıp otır, jigitler. Nege qatıp otır? Aha. Nege qatasań sen? Tak, jigitler. Jaqsı oynadı. Как самурай? Да, jaqsı, jigitler. Aman, mende bári zor. Ózińiz amansızlar ma? Layk basıp qollap otırayıq, jigitler. Tak. Bul jerde Trepshemiruka. Komanda full. Bul jaqta Qaraqalpaq. Nex, Nex degen komandamızdan bar eken. MS Moynaq City bul. XS. Jigitler, XS full. Так, враг zor, это, kóremiz. PR Ninja. Igroklarımızǵa baylanıslı, и maǵan da baylanıslı bul. Так, XS. Mektepte keledi. Karakalpak, Ena. VIP klanı kelgen eken, jigitler, VIP. Erkan, TRX. Dedi, tepkishten mikrofon. Ol jaqtan qıyasında. XS Bego. Qay jaqta bul? RBK, RBK degen qanday komanda, jigitler? Tolıq atqan dep, bul komandanıń. Ana, ishkerige qara deydi. Iyuli dep atır. XS Not bul jerde járdemge keldi. Tepkishten как Kiremiz, kiremiz, kiremiz. Turǵızıldı. Senpai ne istep atır bul jerde, Senpai? RBK bayqaldı. Menimshe, nablюдениede Ena Bad Boy degen igrogımız qalıp qoydı. Soǵan baylanıslı, eger Ena top alıp ketse, jigitler. Enaǵa berilmeydi, jigitler. Qaraqalpaqqa qaraydı. Qaysı qaraqalpaq? JTM ba? Mınday. Tak, házir kórseteyim. Mınday. Nik qanday? Nik Xeridba meniki. Да, самурай. Bratishkam ba? Ne, zıyan joq, oynay bersin. Bul jerde enemy baqlawda. Miska. Median komanda, Media B. Atılǵan jigitler. Tak. Ну, aza. Bir ózi. Bul jerde 22 igrok, 12 komanda qalıp atır házir kartamızda. Ne dep túsinbedim. Nukus Unity degen klan bul. Media D. Bul jerde M, Patriot Gaming, MVP, Ena. Bir jerde házirde. Bul jerde Energy, DS. Bar. Keyin Qarakeń bar bul jaqta. Túsinbedim, mine, parashyuttan túsip ketti. Ne bolıp ketti, ne bolıp ketti, ne bolıp ketti? Hayranman men. Ne, parashyut alǵan ba? Oyınnıń jartısına qosılıp ketti me, olar túsinbey qaldıq ǵoy. Dál bolıp ketti mına jaqta. Mosttan ótiwde. Full komanda. O, bul igroklar endi óledi ǵoy deymen. Fight. Jigitler, qalay, stream chut-chut qatayın dep atqanday ma? Qatıp atqan joq pa, jigitler? Tınıqlıǵı astı. Tınıq, tınıq qıldıq. Yar mayor. Nu Ezo. Bir ózi. Bir nok berdi házirde. Fantomnıń jaǵdayın kóremiz. Ne boldı, Fantom? Jigitler, 60 yuz salıp berilip atırıptı, jigitler. Toptı alǵan, MVP alǵan igrogımızǵa. Hár oyınımızda. Kelesizler, oynaysızlar, alasızlar, jigitler. Áne, spiker. Áne, minut. Bir ózi. Tak. MVP Nurbek shıqtı. Qaraqalpaq. CS. Igor. Tak. Qaysı komanda? Sancho. Keshegi oyınımızda, máselen, keshe tórt oyın bolǵan bolsa, jigitler, sonıń birewinde MVP alǵan igrok bul Sancho. Aqırında XS-tiń bir igrogı menen atısıp, MVPsin aldı. Boldı, jigitler, onı normalnıy bolsa, layklar basıp, basıp, jigitler. Qáne, qarap otqanlar. Qaraqalpaq ushın ǵoy bári, jigitler. Именно Qaraqalpaqstan igrokları ushın. Shettiń komandaları joq ǵoy bul jerde, jigitler. Basayıq. Именно ózimizdiń Qaraqalpaqstan igrokları óssin dep atırmız ǵoy bárimiz. Nurbek tárepinen nok. Tak. Kim bar bul jerde fayt kórsetetin? VIP Erkan. VIP degen komanda hám kúshli. Tak. Kórdi. Atıw kerek. VIP. Nurbek bir jerde bir ózi. Erkindi kórgen joq, Erkin. Ex. Erkin bul jerde ayamaw kerek, menimshe. Jaqsı igrok. Molodec. Let's go. Nok. Júrek nok hámmesi. Fantom bir ózi. Dawıs keshigip kelip atır deysiz. Onday zat bolmaydı, jigitler. Men strim snayper qılıp atır edim degen gápke uqsap qaldı ǵoy, Foxy. Onday qılma. Откровение qılmań. Tak. Baya Sancho. Ne, joqsıń ba? Qaydan bileyin? Sonda qalay keshigip atır? Mınday Sancho. XS full. Jigitler. Qara, solardı alıp atıq ta. Keshegidey eki kún qatara normalnıy oyın kórsetip, bir igrogına 300-300 saldırıp aldı, jigitler. Aha, kız. Nege olay? Бля. Nege bunday? Bári jerde dım. Sancho, Energy, XS. Jigitler, házir dawısım bári saz emes. Solay dawıs. Молодец. XS. Hop. 10 kill. Jigitler, как, bul jerde 15 adam otırıptı. Jigitler, qáne, layklardı ayamay qollap otırayıq. Házir hámmesi вообще sazlanıp, ekinshi oyın bolmasa вообще bomba bolıp. Брат, aqshası bar. Сразу именно baslaw waqıt beriledi, 10 minut, sol 10 minut waqtında уже men hámmesin sazlap bolaman. Как baslasa aytıń. Hámmesi zvuk, hámmesi sazlanadı. Keshe qurıp ashtım. Tayınbız ba keyingi oyınǵa? Quralın ashtı, ashıp. Молодец, sen. Utqan bala ǵoy. Да, ena kúshli komanda. Joq qoyshı, keshe jaqın oynap utıp qaldı. Sen tórt márte qatara turdıń ǵoy men. Jigitler, jigitler, layk basamız, layk basamız, bas, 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 jigitler, umıtıp ketpeyik. Podpiska basayıq. Bári menen sóyles. Atı, kanalımızdıń atı sál qıyınlaw, jigitler. Tawmay alıwıńız múmkin keyingisinde. XS komandası MVPsı na 60 yuz salınadı. Olar biledi. Jaqın biledi meni. Qáne, XS-ten basqa komanda bar ma, top alatuǵın, jigitler? Rida menen sóyles, Rida menen. Так. Rida. Shuqlap atır kompyuterimde. Kompyuterde biraz shuqlap atırman. Islambek Hafizov, faytlardı kórip atırmız, izge qaytarıp kórseń boladı faytlardı. Let's go degende lobby bar. Fuck, sen. Lobby bar, ashayın ba? Qırılma, fuck. Abdi. Bizde qaldı ǵoy. Let's go, qabıla, let's go. Bizge jaraspaydı onday sózler. Let's go. Qaysı, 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 brat, ashayın dep atqan qaysı bala? Let's go, let's go. Ridva. Jigitler, ID, házirgi oyın ashılıp atırıptı, уже. Tayarlanamız. Telegram gruppaǵa tas salıp atırıptı. Ya, qaysı komanda? Qaznada top burasa. Ya, qaznada top burap shıqsa bar, házir maǵan esi esap berse, давай ma? 60 eseydi. Nibik alma, Nibik. Nibik ashaymız, Erangel jaqpadı. Ya, qaz. Jigitler, qayda ketip qaldı? Let's go. Qaltay. Как, strimde kim bar? Strimde meni tanıytın, lobby ashıp beretin kim bar? Házir biziń bratchik bar mına jerde. Lobby kerek, jigitler, jigitler, lobby kerek, lobby. Kimde bar? Так. Awılda bolıw kerek edi. Lobbi. Ne bolıptı, Armeken, lobbi? Jigitler, как lobbi kerek, lobbi. Abdı? Biziń balalar bar ǵoy, meni tanıytın, kúnde ashıp berip júrgen biziń balalar qayda? Kim kórip otırıptı, sol balalardan strimde xabarlasıp jiberiń tez. Boldı, boldı, ena. Dinamo. Qaydasıń, Dinamo? Bir bala lobby bar dep otır edi. Tosıp qalǵan lobby. Ena, Dinamo. Shuhrat Dáwletmuratov, seni tanımaydı. Xstak. Da, Shuhrat, sen be? Boldı. Qáne? Tak, qaydasıń, tak? Dinamo. Kim birinshi kelse, sol ashıp beredi. Ey, молодец. Tak. Hello. Алло. Ya, Bigo. Riza. Riza. Tak, ketemiz. Ne? Bigo. Jerde lobby ashıldı. Tak. Waqıt. Так. Bári saz. Bir, eki dep qoysań, ya. ID bar taslap qoyıpsız ǵoy, jigitler. Ol jerde Ájel keldi. Ájel kontent meyker. Kim tanıydı bunı? Qayda? Krik, krik, krik dep edi ǵoy. Tak. Qayerge keldi deydi. Qaydan bileyin, meni júrip edi ǵoy jańa. Ya, Ózbek Sila deydi. Qáne, Ózbek Sila bolsa oyınlarıńızdı kórsetiń kelip. Tak, Ájel bar bul jerde. Ena. Tak, barlıq komanda bar. Bizge kerek. Aybek, Sancho sekiriwde. Bar bul jerde basqa. Edwin. Edige. Da, ol jerde qarapayım Qarekeń igrokları bir jerge túsip qaldı. Qızıq. Bul jerde Ájel bar. Ne, Content Maker. Vintage. Things. Hoppa. Orayımız oyın. Bul jerde Gar Ninja. Qayda fight? Tolman. Jigitler, kúni menen kórip atqanlar bar ma? Dawıstı aytıń, dawıstı. Dawıs ózgerme, dawıs. Uuu, Edige. Da, onı da aytıp qoy. Aqmaǵım-áy. Biziń igroklar ǵoy. Házir biziń igroklar sóytkennen keyin boldı ǵoy, ya. Ya tak, KP full. Sayonara. Ajax. Qarapayım Qarekeń igrogı Edige. Vintage. Ájel. Xsake. Usı jerde. Gúljahan Erniyazova bar dedińiz. Z bar bul jerde. Midede. Bul jerde Mıklan igrokları. Kim? Sayonara. Tak. Midede minus eken bul jerde. Tak. Maximus, NR Foxy. Insane, bilmeymen. Bul jerde MVP Nurbek. Именно men ótirikke sorap atqan bolsańlar, jigitler, именно Insane komandasın men shıǵarıp bir jiberdim, играть qılǵan bolsa. Bul jerde Insane komandası joq, XL ma? Sebep XL-da bir igrok maǵan jaqpaydı. Keshe qolaysız sóyledi maǵan. Ózine ózi. Men oǵan heshteńe degen joqpan. Sol ushın XL maǵan kerek emes. Hámme komandaǵa birdeymen, jigitler. Adam, komanda degende ayırmayman, просто так. Da, boladı, jigitler. Ne bolıp atır ǵoy? Házir tak ekinshi karta, odan keyin taǵı eki karta bar. Burxan, XR, minus. Eksklyuziv komandası, meni kórip turǵan bolsańlar, jigitler, ózlerińiz benen bılayınsha sóylese almasam, men sizlerdi ulıwma kirgizbeymen prakka. По-моему, как prak toqtap qala qoysın. Tap bolmay-aq qoysın, jigitler. Tap, именно sizler kirmeysizler. Men sizler menen sóylesip almaǵansha. Mıyaqta Jel, mıyaqta Edwin minus, ne sebep? Pro Game, 4 Pro Game. Ka, armor lepin turdı. Maestro! Kings Fire klan игрокlar menen qarama-qarsı. Mınanı kim tanıydı? Jigitler. Ajel degen игрок. Kim tanıydı usını? Kóremiz búgin top kimge tiyisli, qaysı komanda kúshli, qaysı klan игрокlar kúshli. RX. RX bolǵan kúshli. Barbossa. Tak. 7 MK mid. Jeti. Tak. Fightlar qızıq. Командовый fight bolsa qızıq boladı, jigitler. Командовый oynasańlar. Tak. Da, qalay hámme tanıydı, tanımaytular bar. Davay, aytıńlar qáne, Qaraqalpaqstanda qanday strimerler boldı? Qaysı strimer kelsin, поименно ózin vizit jasap. 13 Norik. Qaysı komanda kerek? Qaysı komanda oynasın, jigitler? Qaysı komanda kúshli edi waqtında? Hámmesin házir birdey waqıtta shaqıramız, birdey waqıtta oynasın usınday prakımızda. Поименно házirgi zamanda aytıp. Aldın mına klan kúshli edi, mına komanda kúshli edi. Mına strimer kúshli deytin bolsa, aytıń. Поименно men shaqırıp beremen. Enough. Uuu, Maximus. Fight etiw kerek. Uuu, granata menen. Qanday игрок bul Maximus? Ana jerde bir era bolǵanda, 40 era bolar eken. Tak. Bul jerde ana kim fight kórsetiwge jaqın? Edwin. Me. Edwardtan áwmet degen sózler kelip jetip atır. Raxmet. Edwin, чё там? Házir atıp ketedi, házir sen. Ya, barmazsań bul jerde. Так, kúshli klan igroka. Nok bolıp atır. Kim tiydi saǵan? Kim tiydi? Да. Aslam. Aslam degen ba? Der. Áwmet, Ridvan. Да, áwmet. Raxmet. Sizlerden jetkersin. GTM Committee XC killer. Qayaqtan GTM Committee degen igrok вообще. Killer Maker igrok. XS full. Так. Endi qızıq oyın, mınanday oyınlar kórsetiń, jigitler, командовый. Jerde. Sancho, Sancho da jaqsı igrok. Keshe oyın jaqsı oyınlar kórsetti. Задержка bar ma? Задержка bar, jigitler. Поименно erteń bir 5 minut задержка qoyıp taslaymın, odan keyin qızıqtı kóresizler. Qılayın ba sonday, jigitler? Kim, Mustafa aytpa? Tepkishtiyan. Igroka. Tepkishtiyan degen TT komandası. Full. Молодец. Taǵı bir aktiv komanda qosılǵan. Ájel, mashina menen basıwda. KP Ajax. Ne bolıp ketti bul jerde? Kings Power. Altı kill bul jerde. Ájel. Jigitler, podpiska basıwdı umıtpayıq, jigitler, podpiska. Kóp adam podpiska baspay kóredi eken, kanaldı joytıp alasızlar, kanaldı atın yadlap qalıw sál bolsa hám qıyın, jigitler. Ayırımlarǵa qıyın, ayırımlarǵa ańsat. Podpiska basıwdı umıtpayıq, layk basayıq, jigitler, azǵana waqtımız ketedi. Waqıt ketti, 1 minut. Qaraqalpaqstan igroklar ósip atır ǵoy, ósip atsa. Basqa jaqqa kelmez. Basqa eller ozıp ketip, ózi jetip alayıq solarǵa. Так. Как? Ещё. Ájel. Igrok keldi qasına. ZXT. GTM Nexus. ZX basqa jaqta. Jigitler, layk basıp keteyik. Layk, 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 jigitler. Так. Hámmesi ortaǵa jıynalıwda. Raid Kosma. Dawıs qalay, dawıs? Sazlandı ma? Gaming Phantom. 5 minut задержка. Qáne, layk basıp, sizler. Fight. RX degen komanda. Ne bolıp ketti, ne jerde? Ne bolıp atır? Так. Bigo. XS keliwde bul jerge. Phantom. Jatıwda Fox. Járdem beriw kerek. Keyin karta. Miramar qılamız ba? Так, Bigo. Jaqsı oyın. Jigitler, Pragqa qalay kórdim, aytqanlar ushın umıtpaǵa, YouTube kanalımızǵa ID parol tasladıńlar. Oyınımız tawsılsa, dálshe dawam etedi. Keliń, qosılıń, birge oynań bizler menen. Deya, Ray Kosmo. Dior. Aslanbay. Tak. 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 İşte. Jaylasıwı jaman emes, zor. Это Fox. Barısı. Bak, Raid Kosmo qaldı jerde. Raid Kosmo ne isteydi? Oo, Ajax. Tak. Zeksi, JTM komandası. Bul jerde Vintage, Kings Power. JTM bomba bar. Yana. Chuza, yana Dinamo zonada ol jerde. XS ne bolıp ketti, jigitler? XS joq pa ne? Túsinbey qaldım. XS bar ǵoy. XS. Sol komanda emes. Jigitler. Basayıq, basayıq, jigitler, layk basayıq, kommentariy jazayıq. Dinamo óldi. Qaysı komanda kúshli? Xias. Tak, davay, jigitler, kelisemiz. Именно búgin 100 layk bolsa, turnir tezlesedi. Jigitler, layk basamız qáne. Именно búgin 100 layk bolsa, turnir tezletip jiberemen. Odan turnir, odan keyin toqtamaydı вообще. Turnirdi saǵınǵanlar ushın, jigitler. Zeksi. ZXC komandasına qosıldı. Yaq, bul basqa komanda. Reńi birdey. Bul jaqta Brat, bul jaqta GTM. XS komandası sol qasına keldi bular. Kóremiz qoyın. Ay, tak, qoyın. XS, GTM. Ekewi de kúshli komanda. Tak. Bul jerde barlıq igroklar jetip keldi. Vami tórt kill házirde. Bigo úsh kill. Tak. O! Jaqsı kórsetti Vami. Tak. Tak. Lak. Onı da atıyor. Bul jerde ne boldı? Aǵa. Mashina ne isteydi? Barbosa. Oo, jeti komit. Toǵız kill. Jigitler, usı ulıwma soqqan eń praktikte. Yana komandası. Rekord jańalay almadı, jigitler, 16 kill. Bul jerde Ana komandası eki kill menen topqa deyin. JTM altı kill menen. Top 2. Úshinshi komanda bar bul jerde. 7 kill. Vintage, Kings Power, klan igrokları bul jerde. 7. Как? 8 kill. Tak, XS. Ne boldı, XS jigitler? 6 kill menen altınshı orında qalıp qoyǵan. Birinshi orındı bermeytin komandamız bul. Da, qanday kúshli komanda bolsa hám stabilnıy birinshi orındı alatınday oynay almaydı. Bulardan túsiniwge boladı. Tepkish hám, Ena, bul jerde. Kem Qarakeń, 3 kill menen. Da, sol eken, bilip turıppın ǵoy. Молодец, jaqsı oynadıń. Báribir komanda menen kirdiń ǵoy sen. Bir óziń молодец, 10 kill. Sen solo rekord shıǵarsıń. Tak. Ne, aslan jigitler, tayınbız ba? Sayonara PUBG. Kettik bolmasa, Bigo. Baslamız. Ele paketpiz ǵoy. Da, ashıladı házir, boladı. Tak. Tak. Jigitler. Tayınbız ba? Házir. Tak, ashıldı. Bizge parol kerek, Bigo. Dep kórdińler, oyın ashıldı. Prosto. Tak. Nege bolmaydı? Boladı, brak. Bigo. Tak, ID, parol keldi. Brak. Úshinshi oyın, ID. 311 96 4. Tak. Telegram gruppamızǵa ID, parol taslanıp atır, jigitler. Kórip tursızlar, mına jerde ID, parol sizlerge kórsetip qoyıppan. Kirseńizler boladı, sóytip. Da, 311 96 4. Kiremiz. Raxmet saǵan, Beko. Jigitler, bir ǵana layk ǵoy, jigitler, ayamay basayıq. Tak. Jigitler, go, layk basıp taslaymız, jigitler. Aktiv bolamız. Top 1 MVP, 60 yuz. Tak. Tak, barlıq komanda kirse boladı, jigitler. Keliń, именно Qaraqalpaqstannıń komandası bolsa, esigimiz ashıq. Oynań, kóremiz, kúshińizdi kóriń. Tak. Ele Qarapayım Qarekeń komandası full. MC, DM Qarekeń, NKS, KP, XS, KN, RX. RX, sen komandań full, молодец. Syaza kelip atır bul jerde. TM Afǵan, TRS komandası. Klan Yurtlar jigitler. Taza komanda. Taza, sizler ushın taza komanda, jigitler. TM Hunters bar. Bular da jaqında, Ceza degen gruppa, menimshe, óziniń strimin baslaydı. Mına jerde házir kórsetsem sizlerge. Mine, 24-slotta. TM of Hunters, TH, TH. Bul jerde Ceza bar. Bul jaqta XS bar. До конца. Aqırına shekem toptı ilajı boyınsha eń kóp iyelik etip atqan komanda XS. Bul jerde NKS bar. TM Qarekeń, NKS, Nukus Kibersport, KP, kapitan komanda Jel, menimshe. Bul jerde Qarapayım Qarekeń, full. Kings TM, RX, 7M. Jigitler, ele waqıt bar. Kiremiz qáne. Strimdi endi kórip atqanlar bolsa, jigitler, qáne, layk basıp keteyik, qollap keteyik balalarımızdı. Удачи deydi. Raxmet, Ceza. Sizlerge áwmet. Jaqsı oyın kórsetiń bizlerge. Ne, Ceza. Endi keliw kerek bolǵan komandamız bul jerde KN. Turnir oynap júrgen balalar qoyıp ketti PUBG komandadaǵı deydi. Da, sol kórinbey atırıptı. Men sizlerdegi basqa komandalardıń kóbisin tanıyman, jigitler. Brat, start neshede deydi. Start 23:11, jigitler. 3 minut waqtımız qaldı. Qaraqalpaq Sila, Ajax. Da, Qaraqalpaq Sila, jigitler. Ajax, men seni de tanıyman, Ajax. Sen kontent meykerdiń jorasısań. E, waqıt bar ǵoy, бля. Jigitler. Bigo, Bigo ma edi, kim ashıp atqan? Bigo, waqıt bar ǵoy, Bigo. Nege asıǵa bereseń? Tak. Sol waqıt qarap júrip kirip atqanlar bar, Bigo. Ex. Miko, baslanıp ketti, jigitler. Da, TX kúshli. KPM kúshli. 7M, bul jerde kúshli komandalar kóp, jigitler. KN degen komanda keliw kerek, jigitler. KN. Olar da tınıq komanda. Bul da Qońıratqa tiyisli KN. XS. 7M. MSA, Moynaq City komandası, jigitler. YouTube Ceza. Kóremiz qáne. YouTuber oyının kóremiz. Jigitler, layk basıp keteyik, jigitler. Qollap keteyik qáne. Basamız. Go. Samolyotta qayta-qayta shıǵıp atqan kim o, jigitler? Kim o? Maǵan даже kórinbey atır. Maǵan Húrmetli dostlar, tez ashıwda. Bul jerde kim tústi? Qarapayım Qarekeń. Tak, kimler tústi? TM Qarekeń de bar bul jerde. Eana da bar. Úsh komanda. Kóremiz házir. Tak. Qarapayım Qarekeń túsip boldı. Háreket, Edige. Oo. Severniyde kóremiz faytlardıń kókesin. Maestro júgiriwde. Da, bildik sen qanday meker ekenińdi. Sen tanıyman ǵoy. Tak. Sen de meni tanıysań. Tak, yana Speedy. Speedy. Ne isteydi bul jerde? Speedy bir ózi. Molodec. Kiyimiń zor, sındım. Ya, kontent mekerlerdiń parqı bar da. Ajax. Sen basqasha kontent mekerseń. Anton. Bul jerde Speedy fayt kórsetiwi múmkin. Kimge jaqın? Jasur jaqın. Edige. Qarapayım Qarekeń eki birew bul jaqta, Majo ar jaqta. Gonzo qayda, Gonzo? Что за минус pa ne? Majo! Ё-моё. Gonzo minus. Edige minus bul jaqta. R26 minus bul jerde. Vame. Arqayın oynaytın balalar endi sen jaqta balalar. Qorqpa, ya. Da, 10 kill istegennen keyin adam júregin jardıń ǵoy sen. Bul jerde Edige. Majodan dawamlı fayt kóremiz. TM Qarekeń, Mayor. Mayor. Tak. Давай. Majo. Bul jaqta ne isteydi? Bul jaqta Igorleydi. Majo bar. Jasur Edige járdem beriw kerek bul jerde. Tak. Davidi menen turǵızıwda. Shıǵıp keliwde Edige. Sen menen oynawda Edige. Поддержка kóp ketti bul jerde. Jasur. Tak, TM Qarekeń. Bas jaqta fayt kóremiz. Fayttıń kókesi Fukan. Qaysı komandalar bar bul jaqta? Atıspaymız ba, jigitler? Ne? Rage. Tak. Kim bar fayt kórsetetin bizlerge? Seksi. Gaz. Furqan, Wolf. Aybek, RX. Rage. KP. Yadǵin. Tak, joqta. Jaza qayaqta? Rojakta. Почти spot desem boladı, jigitler. Sizlerge plyus. Tak, jigitler, layk basamız, jigitler. Komment jazayıq, layk basayıq. Rekke shıǵıwǵa, jigitler. Sonda onı kóp adamlar kórip atır eken ǵoy dep usınıs beredi YouTube. Basqa da adamlarǵa da. Sizler aktiv bolsańlar, jigitler. Basqalarǵa da kóriwge boladı dep. Tak, Fox. Waqtında baslańlar lobbida deydi. Jigitler, aytıladı, mende emes lobbi. Qoy, mine, erteńnen baslap ózim ashaman. GTM. Kingstem. Jigitler, ana layk bar ǵoy, jigitler, sizlerge aytayın. 100 layk búgin jıynap berseńler, men turnir tezletip jiberemen. A tak men tayın. Da, ana waqıt degen alıp taslań degenshe, jigitler. Tak. Umıtıp ketipsiz ǵoy. Bir túrli bolıp tur ǵoy, jazıw. Qarasam turıptı. Úzirler bolsın bársheńizden. Sonıń ushın kirip otırıw kerek. Jigitler. Ya, jigitler, usı eki oyın ne qılıp ketti, aytıp úlgermedim. Ajax, Superbot. Bu jerde MC komandasınan jep atır. O, ózine keldi Kartop. Kartop degen. Atınan bir qoyǵan eken. Uuu, kulagı menen. Edwin. Qaydasızlar, meslet alınıp, jigitler. Da, Edwin. KP. Tak. MC mına jaqta eken. Rojekte fight kóriwimiz múmkin NA komandası menen. Tak. NA Vovka. Hanzo, Medved, Ledi Ceza. Baqıldan besinshi orın. NA Medved ne istep atır ol jerde? NA Full, Realm of Hunters Full. NAnıń tolıq atı Evil Not Alone. Solǵa yadladım ózi. Soǵan layk basıp bereyik, jigitler, qáne. KP Ali. Men bulardıń ne jaqta ekenin bilemen. MC minus. Kurtuk, Kartop, Edwin, bári nok. Uuu. Moynaq City jalıp ketti bul jerde. KP Fantom tárepinen. Kings Power tárepinen MC jalıp ketti. Moynaq City komandası. Ledi Ceza Rozuda. YouTube Cezada bir kill. Zaksoyda bir kill. Tak. Vovka. YouTube Ceza. Kropka tárepinen. Endi gazin berer-aw Vovka. Da, biraq jaqsı igroksań. Zaksoy. 16 komanda, 36 igrok. Bizge kartamızda kim bar? MVP Strike. 11 Kayf etip otır mına ekewi. Házir bul jaqta komanda RX. Furxan. 7M. Kapa. Kvami, balalarıńdı izlep atsań ba? Seniń balalarıńdı kórsetemiz házir. 7M komandası qayda? Tiri ma? Mıyaqta. Seniń balalarıń tawlarǵa qashtıq, úyge qashtıq dep qashıp ketpese boldı, jigitler. Nede? Alfa, Zexi. Kapa. Kings Power. Qaysı komanda bar bizlerge? Qaysı komanda kerek? Kórdiń komandańdı? Gaz Baxa. Kim bar? 7M Nexus. Jáne bir igrok bar eken. Bul jaqta mostta ustalıp qalǵan eken igroklarımız. Kim bar? 7M Nexus mumiya kiyimli. Kúshigi menen birge suwda júziwde. Suw muzday shıǵar, Nexus, oylaysıń. Tak, Ninja menen fight. Birge bir. Ninja, tezirek atıssań, turǵızıp alasıń igrokıńdı. Granata zıńǵıtıwda. Endi ústine sekirsek boladı. Sen onıń ornına granatanı zıńǵıtıp. Igrokın turǵızıp. Mayor men. Как? Bul jaqta 7M. Nege 7M komandası bólek-bólek oynaydı, men hayranman. Bári kúshlisizler ǵoy. Top bolar edi. 7M kaptain. Bul jaqta Rich. Kimde fight? XS. KP. Sayaza. Как? Time of Hunters. Так. Sas. Так. Assalawma áleykum jáne bir márte. Ne bolıp ketti? Levixo. Marwal, wa áleykum assalam. Bárshege, endi kirip otqan bárshege assalawma áleykum, jigitler. Endi kirip otqanlar bar shıǵar. Layk basıp ketemiz. Qollaymız qáne igroklarımızdı. Bar bolasań, Leviko. Tak. Бля, kún suwıq. Kepkiyası Ańsatbay. Turnirden basa bas. Ne turnir, mańlay? Sen turnir oynaysań ba? Menimshe, kóp turnirlerden bizlerdiń pragımız qıyınlaw. Bizlerdiń turnirimiz вообще qıyın. Men ózim sonday, men ózime qıyın, ózimizdiń turnirler. Igroklarımızdan kúshli. Men ózim basqa jaqlarda turnir oynaǵan bolsaq, вообще ańsat. Ya, bizlerde turnirlerde topqa kiriwdiń ózi mashaqat, zonaǵa kiriwdiń ózi mashaqat bizlerde. Sen baraman degen jerińe уже 10 adam barıp qoyǵan. Yaǵnıy Ninja, yaǵnıy Qarekeńnen bir igrok qalǵan bul jerde. Tórtinshi karta, jigitler, tórtinshi karta. Tak. Bul jerde NKS. NKS komandası KPA komandasına qarsı full bul jerde komandalar. Sayora nok. NKSte. Keyingisi. Aydos. Ańsatbay. Bul jaqta Aydos, bul jaqta Kazbaxa bar. Go, go, jigitler, layk basamız, jigitler. Azǵana waqtımdı ayamay, bir minut. Нет, 30 sekund ǵoy, jigitler. Yupali. Next bar. Bes kill. Team of Hunters klanı igrokları bul jerde ne istep atır? Bular da kúshli, kúsheyer. 7M klanı igrokları. XS. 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 Házir 3 kill, faytlarǵa ele onsha qatnasıp qalǵan. Bularda средний kill, 10 kill bularda. Ólip qalǵan 10 kill menen júrek bar. Bu jerde Inkas. Rich. Bir ózi. 7M Qaraqalpaq. Tak. 7M Qaraqalpaq joq, jigitler. Faytlardı kórset, dosım, strimnan deydi, faytlardı kórsetip atpan. Házir bu jerde eń faytqa jaqın ses. Riyaz Sancho. Esitip atır bu jerde. Dreal boldı. Gaz. Jigitler, laygımız 40 boldı. Qáne, 50 qılıp jibereyik, jigitler. Basayıq, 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 qáne. Bári Qaraqalpaqstan ushın, Qaraqalpaqstan degen ushın, ushın dep. Mına usı kanal ashılǵan, jigitler. Sizler ushın ashılǵan. Kúnde prak, top MVP 60 yuz. Oynay beresizler. Именно Qaraqalpaqstannıń igrokları ushın, jigitler. Vigo. Aydos ne isteydi berdi? Tak. Rage. Men Rage degen igrokqa túsinbedim. Eń qızıǵı. Rage. Wolf. Aydos. Opa, 7M Qaraqalpaq. Ses. Joq, bul jerde. Bere. Tak. Mına ekewiniń atı qalay eken? Ya, nomer 1 Zuko eken. Da, balalar da saat 9 waqıt edi maǵan deydi. Da, jigitler. Barlıq qaraqalpaq igrokları bir bolıp oynap atırmız mına jerde. Hámmesiniń awzı birshiligi bir. Aktiv hámmesi. Bos. Toptı alıp atır hámmesi. Islamboy, DS Sancho, DS Sancho. Bul jerde jaqsı igrok. XS-ke qarsılıq kórsetelmegen. Keshegidey XS penen aqırǵı oyında jaqsı oyın kórsetti bul igrok. RX, RX kim tanıydı? Qanday komanda bul? Если men tanımayman. Jaqınnan. Да, Санчо, Aslanbay. Номер один Суко. Bul jerde úsh игрок. XS orın ózgertip júrgen bul jerde. ZXT, 7M. 7M игрокlar bar bul jaqta. Sen ayırdıń, Qaratawdıń basına buzılsa da, deydi de. Qaratawdıń bası buzılsa da deysiń, óziń qátelesip qoysań ǵoy, endi. Qaratawdıń bası buzılsa da, awızbirshilik buzılmas. RX. Ne istep qoydıń, RX? Так. XS. Bul jaqtan kórip turıp pa ne? Да, jaqsı poziciya alǵan eken XS. Ólip kettiń ba? Musa, да, Sancho, Aslanboy, давай, incheklerim deydi. Qáne? Qayda? Oyın kórsetiw kerek. Seni aǵań qarap otır da. Bratlarıń qarap otır. Kire almay qaldım, erte baslap eken. Ya, Musa, bilmedim, bárshemizge. Sonıń ushın erte kirip qoyıń, waqıtqa isenbeń. Uuu, de Sancho. Bul XS komandasınıń ájeli bolıp tur házirde. XS, usı de Sancho quraqım XS ke hesh qaysısı komanda, даже komanda qarsılıq kórsetip atqan joq. De Sancho ilajın tawıp atır sol. Kim berip atır olarǵa? Так. 7M bar bul jaqta. Да, давай, удачи, deydi. Super what. Layk deydi. Qáne, layk basamız, jigitler. Ele 40 sol. Давай, 50 qılıp jibereyik, хотя бы 50. Qıyın onda, búgin layktı 100 qılıp turnir. Aslanbay. XS, Lovely Boy. Nok. Bul jerde Lovely Boy. Gósh, gósh bolıp keldi, menimshe. XS Bigo. Ne istep jiberdi Bigo? Bul jerden turıp Team of Hunters klanın jawıp jiberdi bul jerde. Túsinbey qaldıq. Bes kill, tórt kill. Kak, neshe kill? 11 kill. Arqalda osıdan jaqsı esaplayman, shekar. Ya. XS Bigo. Bul jerde jaqsı zajim berip qoydı igrogımız. Kak, 7M komandası hám podarok emes. Jaqsı. Bul mine reakciya. Opmay, opmay, Qareken, zıń, zıń, zıń. Ayırdım. XS-larda jawayıq, Levi Xobin. Joralardı qoymadı ǵoy deydi. Da. Jawın qáne, XS-ti kim toqtata aladı? XS даже 68-ti jıynap, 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 68, 60-qa 60 qossań, 120, 120 jáne qos, 60 qossań, 180, jigitler. 68-ti neshe márte salar, bir yarım pa? Даже XS neshe márte saldırıp aldı? Уже eki-úsh ret RP-dan saldırıp aldı, hár qaysısı igroklar. Hár qaysısında RP bar. Даже RP-sı joq igroklar edi bular. 68-ten jıynap, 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 RP salıp ber dep atır. RP-sın salıp berip atır jigitler. Так. XS jáne bir. Onı hesh kim tańlay alıp atqan joq, jigitler. 16 kill bolıp atırıptı, biraq. 7M komandası bul jerde 3. Ha, 7M komandası. Jetse jetpey atır. Diamond Hunters. Imtiyaz. Besto. Altı. Yana bir kill. MC, Qoynaq City bir kill, 18-orın. Qarapayım Qareke 3 kill. Qarasupide, jáne bir márte MMP. Iyesi Vigo yaki bunday. Bular jigitler, bular. Jaqsı bolar, siz. Awızbirshilikli. Jıynap, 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 topların. Именно bir igrokqa barıp, RP salıp beredi. RP saldırıp aladı. Jıynaydı, jıynaydı, jıynaydı. Taǵı RP. Neshe kún, bir kúnde neshe márte alıp atır bular MVP. Как говоришь, bul jerde XS sıyla bolıp turıptı. Так. Jigitler, layk basıp ketemiz, layk basamız. Basıp keteyik, qáne, bir-birden waqıt almaydı, jigitler. Bayımman, usı 15 igrok qarap otırsızlar. Baspaǵanlar bolsa, podpiska basayıq, baspaǵanlar bolsa, jigitler, bizdi joǵaltıp alıwımız múmkin. Sizlerge attımız Telegramda adam park qıladı. Bunday ishinde. Alo, Ridva. Bayımman praklardı shıǵarıp beremiz. YouTube kanalǵa. Da. Jigitler, bayımman házir waqtında ashıladı. Mine, ashıldı. Kiremiz. Mine, kóresizler, ID parol taslanadı házir. Так. Qanday lobby? MVP. 22 37, mına qáte. Házir jerge keledi. Jigitler, qáne, layk, layk basamız, jigitler. Aktiv bolayıq, qáne, go! Toqtamaymız, jigitler. Brat, siziń praklarda, turnirlerde DS qatnasa ma deydi. DS qatnasıp júrdi, jigitler. Hesh komandaǵa hesh nem joq. Именно Qaraqalpaqstannıń komandası bolsańlar, keliń, oynań. О, Аякс, серьёзно, что ли? Серьёзно ma? Da, onday zatqa ruxsat pa? Bu ID parol ber, Bigo. Erteń RP qoyaman deydi, KP Ajax. Вот, men seni qarap otırman, Ajax. Qoyayın, sen qoyıwıń kerekseń. Erteń RP, jigitler. Men aytaman sonı. RP qoyıw kerek edi dep aytıp otıraman. Bir bala qoyıw kerek edi, qoyaman dep edi dep ayta beremen, Ajax. Óziń bilip, óziń RPńdi qoya ber. Tayarlana beresiz. 334 21 61 ID. Telegram gruppa jazılıp atırıptı. Так, prag. Tórtinshi oyın. Так. ID. Tak. 334, 21, 21, 61. Parol. Bir. Start. XS komandasın kim toqtatadı, jigitler? Kim toqtata aladı? Qaysı komanda awızbirshilikli túrde, как aktiv bolıp, bir-birin túsinisip oynamasalar, bul komandanı toqtatıw qıyın. Bular sonday komanda. Eger jáne bir márte top alsa, men olar haqqında statistikanı aytıp ótemen. Olar basqasha statistika bolıp atır. Jáne killer, komanda boyınsha kill rekord hám именно sol komandaǵa tiyisli. Tak. Da, boldı. Ayaks. Bári qarap otır bu jerde. Seni yadlap qaldıq. Usı jerge ID jaz deydi. Da, серьёзно deydi. Kóremiz, Ayaks. Ayakstan RP erteńge. Sonıń ushın da onday aq kókirek balalarımız kóp. Tak, waqıt. Bul jerde 7M, KK, DS, K, M. Kim toqtata aladı XS jigitler? Kóreyik, jáne. Boldı, Kwame. Ornıńda otır, hesh jaqqa ketip qalma. Bileseń, basa jiberedi bular. Biraq waqtında baslaydı. Aytıldı. Именно óziniń lichkasına jazaman. Start. Qarapayım Qarekeń full, Quda qálese. Bulardan da top kútip qalamız. Bulardıń bári siz Qaraqalpaqstan komandası, jigitler. Livik bolmaydı, jigitler. Livik ulıwma. Даже turnirlerde joq, praktikanı. Turnir ushın praktika, opıt alıw degeni. Tak. KP qaysı slot deydi. KP, oyında joqsıń ba, Ajax? KP 16. Ajax meni yadlap qaldı, házir jáne kórisemiz. Ne boldı, Lyubinko saǵan? Sizler ǵana layk basamız, ayamayıq, qáne. Ózimizdiń qaraqalpaqlar ushın ǵoy bar, jigitler. Jańa ekewin alıp berip edim. Bagiden túspey atısadı eken bular deydi. Da. Boldı, opıt. Energy Musa, Aslanbay. Bizlerdiń Qaraqalpaqta Energy komandasınıń fanatları bar eken. Qarapayım Qarekeń bar bul jerde. Tak. Bul jerde komandalarımız kirip atır, tez-tez, tez kirip atır. Waqıt qansha? 27, 8, 5 minut waqıt bar ele. 4 minut. Tezlemsizler. Menimshe, aqırǵı oyın. Aktiv bolsańlar, до конца boladı, jigitler. Oyın sizlerdiń aktivligińizge qarap turıptı hámmesi. Aktiv qansha kóterilgen sayın, jigitler, men как RP, RPdan hám joqarı format ushın как 30 joqarılay beredi, jigitler. Sizlerdiń aktivligińizge baylanıslı hámmesi. Seyaza, jerde oyın kóremiz. Seyaza, sennen jaqsı oyın kóreyik. YouTube. Tak. TM Qarekeń, KP, Kian, Ena, NKS, Patriot Gaming, KK, GTM, XS. Tak. Da, aktiv bomba, jigitler. Ayıramız da. Jaqın arada. Drujba qabıllap qoy. Ayaks ma aytıp atırsań ba? Drujba qabıllaymız. Просто так drujba. Как? Drujba bolıp atır ǵoy. Ayaks, молодец. Da, seniń молодец. Tam bir minut qabıllap kóreyik. Da, уже друзья tolı. Kam bizlerge kerek emesler. Tak, druzyada bári qaraqalpaq. MJ Chex, men tanımayman bul. Mınday as eken, Redabay. Súwretin kórmegende Redabay ushatın eken sen. Tak. Bunıń bári qaraqalpaq ǵoy, kimdi óshiremen men? Sen ózbekshe. Tak. F7 degen komanda bar. Tak, olardan ne? Meni óshirip tasladıń ǵoy gruppadan, ne qıldım deydi. Lepinka, seni men gruppadan óshirmedim. Qashan óshirdim? Qashan? Kúnde men tınısh otırıp gruppadan óshirdim degenine mańlayım. Oylamayın-ǵo. Men hesh kimdi kik qılmadım. Tak. Usı jerde men, druzya, ushıwım kerek, kimdi óshirem? Waqıt. Waqıt boldı. Ya, kettik, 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 go. Levinxo, maǵan kóp adam jazadı, Levinxo. Poimенно men Levinxoman dep jazıp jibershi. Házir Telegram betke kirsem, shıǵılıp atır, birtalay adam jazıp taslaǵan. Strimniń waqtında poimенно gruppaǵa qarayman tek. Birew menen sóylesken shıǵarsań. Ay, ótirip. Unamay qaldıq pa, Levinxo? Tak. Defekt ma bu roza? Tak. Sóytip, 43 layk. Davay, 50 qılamız. Cezar. Xıyar, fol. KP. KR. Yana, Inkes, XS. Metroid Gaming. JTM. Tem Qarekeń. K bar bul jerde, DS, Energy, JTM, ZXT, Rage. Bul. Tak. Tak. Messas, adaspasam. Tak, tak, tak. Al. Kimdi kóremiz, qáne, fight qayaqta boladı? Házir kim fight kórsetedi bizlerge? XS, JTM, Kian, Aziko, Yana nok qılıp atır, qayda? Bilmeymiz qayda eken. Tak, tawdıq. KP Aziya. X-Fire. Jigitler, qáne, layk basayıq, sizler. Qollap keteyik balalarımızdı. Ayamayıq, qáne, besplatnıy ǵoy, jigitler. Pul emes ǵoy. Eger Ena Speedy bar. Wa, reakciyaǵa kómilip qalǵan igrok. Speedy. Kóremiz, Kings Power igroklarına qarsı. Biri ózi, adaspasam. Ayttım ǵoy, ana, reakciyaǵa kómilip qalǵan igroklarımızdan. KPX, Ajel. Qolında orujiyası joq bul igrokımızdıń. Ajel ekenin bilip qaldı, menimshe. Ajel óziń atıń ózińe. Minus. Ketip keldi bul jerde. Seni tanıp qalıp, srazu David. AX tárepinen flag. Как, XS with JTM. Даже pragımızda El Clasico desek te boladı házir. Fight kóremiz. Bir gezde JTM alıp ketedi, bir gezde XS. Biraq XS ta toplar kóp. Ana Krik. Minus. Krikten basqa hesh kim joq. Kóremiz, fayt kóremiz bul jerde. JTM yaki XS. XS barında. Bul eki komanda da kúshli. Tak, ne istep atır bul jerde? JTM Kvamit, Kvamit te kúshli igrok. Aldınǵı oyında 10 kill menen shıqtı bul igrogımız. XS. Tak. Kórdik, tak. Qalay start berilmeydi, start berildi, jigitler. Telegramda birewler sorap atır. Ma. XS, ne isteyseń bu jerde? Go, qáne, layk baspaǵanlar layk basamız, podpiska baspay kórip otırǵanlar podpiska basamız, jigitler, joytıp alıwıńız múmkin YouTube kanalımızda. JTM Alfa. Tak. Full ele bul igroklarımız. JTM Nexus dep, ne istep atır bul jerde JTM Nexus? Qatıp qalǵan. Sexy. Alfa. Tak. Kvamit nok. Azayıp atırıptı Kvamit, JTM klan igrokları. Ne bolıp qaldı, jigitler, ne bolıp qaldı? Zeksti nok. Alfa. MVP Senpai, Zeksti nok. Tak. Tak. O, biziń ortada. Fireǵa atıwdı qaysı klan, qaysı komanda? Da, basqa jaqta fight joq. Pochinkide bolıwı múmkin. Bul Defex ma bir ózi. Qarapayım Qarekeń. Yo, qaysı klan bular? Mına jaqtan dúzilgen komandalar eken. Rich, Love, Aybek, Amsa, Asoy, Mına City, Konzo. Nok, David menen. Bul jaqta Qarapayım Qarekeń. Edige. Bul jaqta Qarapayım Qarekeńnen bir adam. Bir igrok minus. XS bul jaqta. Qulaq qıldı. tasladı. Bir игрок ping. Aha. Ha, tiymedi. Kill. Úsh kill. Jasawda ekew. Gonzoda ekew. Tórtew. Вообще. Brat, jáne bola ma deydi. Kóremiz qáne, seni júdá bári seni qáne layk basayıq. Подписаться basqanlar. Aktiv bolsam, tańǵa deyin júre beremiz, jigitler. Istemeyin. Soranıs bolsa, biz tayın, jigitler. Ping. Qarapayım Qarekeń. GTM Captain. XS Sak. XS komandası. Ninja. KK. Team of Hunters. Seza. Óziniń taza komandası menen birge. Bul komanda aldınları kúshli komanda edi. Content Makerler komandası. Atlarıńızdan ózińizge mas, KP. Kings Power. Úsh игрок bar. Komanda esabında úsh kill. KZde Kings Power. Seza háreketleniwde. Duel. XS. Bul komanda bolsa killer sanı tórtew. JTM, Patriot Gaming. JTM Qaraqalpaq. Uuu, Qarapayım Qarekenge ne boldı bul jerde? MVP komandası. Tak, tak, Major. Gonzada tórt kill házirde. Qarapayım Qarekeń ózine kelip atırıptı. Qutırıp atır даже. Old komanda bul komandada. Qarapayım Qarekeń. Как milliy komandası dep boladı. Major. Eki kill. Ne boldı Major? Zonaǵa barıw kerek. Yaqta start, sol tárep. Zonaǵa kiriw kerek. Tema Panthers, bu jaqta DSK, KP, JTM, Patrul Gaming. Qarapayım Qarekeń. Ol jaqta XS. Ne istep atır XS? Komanda full, 4 kill. Bunda. Tak. We are rich. Panthers klanı menen birgelikte. KP. Fight. Adam. Tak. TM, TM Qarekeń. Fight, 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 fight. Bize. Fight. Да, Атон, knock. Tak, Kerem. Zakap. Azaz shuy ma? Tak. Bekes. Da, Sancho keliwde bu jerde. TM Qarekeń knock, uma, как minus. TM Qarekeń komandası bul jaqta Enkes keliwde. Qaraqalpaq sıyla deydi. Qanday Qaraqalpaq sıyla, Qarekeń Shomaday, raxmet. Endi kelip atırǵan bárshesi, assalawma áleykum, jigitler. Qáne, layk basıp keteyik, baspaǵanlar, layk ketse basıp qoyayıq. Tak. Связь bizde. YouTube связа. Bizdi kórseńizler boladı, óziniń YouTube kanalı bar, TikTok kanalı bar. Aytamız. Связа. XS komandası, XS klan игрок bul jerde. Tak. Связадан. Крупный план. Связа ne isteydi bul jerde? Knock. Moynaq City. Moynaq klanı hesh qashan berilmegen. Ua, úsh adam birden. Minus. Sak. Aptechka ura almay qaldı. Lede Seza. Bul jerde eki игрок knock. Lede Sezanı kóremiz. Lede Seza qız bala uqsaydı. Minus. Seza. Rage. Lede Sezadan oyın. Uuu, Des Saxi. Qayda? Mında. Turǵızıp alıwǵa boladı, jigitler. Zona sırtında. Fight kóremiz Lede Sezadan. Zaksı. Brat, как, sen kimsiń? Logi Edit. Brat, qanday telestrim bolıp atırsıń deydi. Qanday telefon bolǵanda, meniń telefonım как Redmi Note 9 Pro, iPhone emes. Biraq men kompyuterden strim qılıp atırman. Telefon jalǵap. Как bir-birine поддержка. Qalǵan bárin kompyuter isleydi. Qanday зажимер bul? Yoq. Gonza, majon islep atır bul jerde. Tak, teksura ashıw kerek. Negedur qatıp tur ǵoy. Qatıp turǵan joq, jigitler. Просто tekstura ashıwda именно men grafikanı ne qoyıppan. Grafikanı telefonda kúsheytip qoyıppan, jigitler. Qanday bir programmalar ne qılıp, bir uslap, telefondı ózgertip qoyıppan. Qoy, mine, grafikanı úlkeytkenge, именно men adamdı ózgertsem, bir igroktan basqa igrokqa alıp beremen desem, чуть-чуть irkilis boladı. Odan keyin saz. Kibersport, JTM. JTM Qarakeń bar. XS Full. Mınaw qanday igrok? Китайский. Аркане. Номер один Zuko. Tak. Arkane, qaylarǵa baratqanın óziń bileseń be, Arkane? Bilmeydi, bul jaqta igrok bar eken. Ketildi. Neshe komanda? По-моему, avatarkasında nede, prevyuda sanasańlar boladı. Neshe komanda bar eken. Endi общение soqtan komandalar именно sol jerde. Turnir. Sizge joq pa endi? JTM. Oǵada kúshli qaraqalpaq. Ele keregi joq, oyın baslamaǵan. Jigitler, qoyıman, ózim turnir ótkizgen joqpan, ózim jaqında basladım. Sizler, men Qollaw júdá motor házirde. Meniń oyımdaǵıday emes. Top 1 MVPǵa 68 qoyılıp atır. Keyin oǵada kóteriledi, jigitler, aktivlikke qaray. RP, даже RPǵa deyin qoyıp beremen hár oyınǵa. Killge deyin даже. Oyın, top 1 MVPdan basqa. Jaqsı aktiv botqalarǵa hám beriledi jaqında. Otır Gaming Phantom. Komanda esabında XS 4 kill. Házirde Pragta qatara top alıp atqan, top 1 boyınsha XS házirde birinshi orında, jigitler. MVP Senpai, Perfect Gaming. Anton. Nok bolıwda. Járdem sorap atır. KR Ninja járdem beriw kerek. Qaraqalpaq ne istep atırsıń? XS Bigo, Lovely. Jaylasqan bar. Qalay, Ninja? Qalay atasızlar, Lovely? Aqılǵa sıymaytın dárejede atadı bular. Jigitler, go, 50 layk. 50 layk, layklar salıń. Tak, XS keldi. Ne isteymiz qáne? Nok. Bul jaqta JTM qaraqalpaq. Patriot Gaming, Phantom, kulak boldı házirde. Qarapayım Qarekeń. Bul jaqta Team of Hunterske Zaksay. Killlar sanı Qarapayım Qarekeń. Ne bolıp ketti? Segiz kill Qarapayım Qarekeń házirde killlar sanı. Zaksay. Team of Hunters eki kill bolıp ketti. Majo úsh kill, Gonza tórt kill. Jasur eki kill. Shams, Nukus Kibersport ta bar, full. XS te bar. Star Solorich, sende shans azǵantaylaw, sebebi sen bir ózińseń. Qarapayım Qarekeńde hám bar shans, eki igrok bolsa hám. Killer sanı házirde birinshi orında, toǵız kill. Let's go, 59 jibereyik, layklar sanın. Tak. Gonza noktada járdem beriw kerek, Majo. Shans bar jolǵa polnıy, menimshe. Arkane, jaqsı igrok sıyaqlı. Nol kill bolsa hám názerden shıǵarmaw kerek. Hár qanday jaǵday bolıwı múmkin. Gonza, Qarapayım Qarekeń, Xer. Nukus Kibersport. Sebebi XS te. Arman, Ańsat Stranger. XS full, XS full. The fight. Zajim bul. Chiter emes pe, jigitler? Lovely boy. Kibersportsmenlerden, basqa eldiń kibersportsmenlerden kem emes. Tak, jeti kill. Ses komandasında. Qarapayım Qarekeń kartada jaqsı oynap atqan. Zako. Bek. Почти shans joq sizde. City. Tak. Óz-ózime minus. Ol jaqta Nukus Kibersport bir nok. Ne islep tasladı? Qarapayım Qarekeń komandası. Eki igrokqa birden XS qarsı. Shıǵadı eken ǵoy komandaǵa. Davay, дальше atamız. Qarapayım Qarekeń. Xer. Poimенно Xer meniń komandam. Men ózim kapitan komanda. Házirgi waqıtta oynap atırǵanım joq. Quda qálese. Tak. NKS. Poziciya ózgertiwde. Xerge kelip atır bular. Menimshe bayqamadı. Majo. Bayqaǵan eken. Nókis Kibersport Inkastor. Bul jerde qarapayım Qarekeń komandası egoklar bar ekenin bilmeydi. Oo! Majo qolaysız poziciyada qoydı. Bonza. Bonza emes. Oy. XS. Inkas. O! Al, Lipay. Lazım kórsetedi, áne. Toǵız kill. Házir de XS-te. Inkaste 7, 14. Biraq Inkas bul. Kibersport. Qanday зажим Lovely Boy tárepinen. Úshewi de jaqsı ornalasqan, biraq sizler zonaǵa kiriwińiz kerek, Inkas. XS. Lovely Boy, Lovely Boy, tórt kill. Tilden sep shıǵayın dedi, jigitler. Tak. Tak, давай. Lovely Boy. XS Arman, XS Tak. Oy, bir ózi. Aqırına shekem tutıp bere ala ma? Biraq NKS komandası hám podarok emes. 4-ke 1 даже. Boladı. Oo. Mine, birinshi márte. Jaqsı qarsılıq kórsetken komanda NKS bolıp atır. Tak. Nukus Kibersport házirde birinshi márte top alıp atır. Top MVP. Arman bes kill. Stranger tórt kill. Aydos eki kill. Общий 7, 7, 14. Báribir XS-tiń killlar rekordına jete almadı hesh qaysı komanda. 16 kill. Qaysı komanda rekordın jańalaydı eken? Qarapayım Qarekeń bul jerde. 10 kill. Ózin kórsetip atır Qarapayım Qarekeń. Tak, tórt kill, XS. MVP deydi, besinshi komanda. Tak, kórip tursızlar hámmesin. Tak, bul jerde eń kóp kill qılǵan igrok NKS Arman. Eń jaqsı igrok dep kórsetip atırıptı bizlerge. Лучший компаньон NKS Aydos. Последний кровь, aqırǵı qan tógis iyesi NKS Arman. Aqırǵı killdi alıp atqan. Da, jigitler. Tez zor. Qáne, layk basıp balalar qılıp jibereyik, 50 qılıp jibereyik, jigitler, laykti. Gaz qoya turasızlar, qoya turasızlar, jigitler. Tak. Adam bolǵanda 10 jas oylamay baslar deydi. Tak, tak, Ájel. Raxmet, aktivseń. Aktivseń sen. Raxmet saǵan. Tak. Da, seni qoymay atır, Ájel. Jetew degen. Bilmeymen, házir sóylesip atırmız. Endi постоянно kulakqa ketedi bul komanda. Olar kulakqa urmay júripti. Adam az ǵoy, jigitler. Kulak. Shuhrat degen akkauntqa saz beredi, 67. Erbash degen. Bilemen. Assalam eken. Erbash emen. Kenjemuratov, saǵan jalǵız túsip atır, Ájel. Neshe top aldıq búgin? Bir eki top pa, úsh top pa? Eki top aldıq, ya? Ne desem boladı? Eki top aldıq. Da, boldı. Bizler de qollaymız Qaraqalpaqstan gruppaların. Saz bersem, házir ana akkauntına qara, Erbash. Ketken jaqsı emes pe? Uyde, alo. Ásten shawıp shıǵıp atqan. Jatań ǵoy. Jatań, házir. Ya? Da, Stranger, что там? Просто zonda júreyin men. Jigitler. Da, sonday, короче, kulak qılmań, jigitler. Da, Ritva, strimingde ayt, birden давить ete bermesin, oynayıq ta arqayın. Meni kórse сразу давить. Da, ózińe qıyın. Cezar da sóytip qıynalıp atırıptı sen menen birge. Даже oyın ashılıp atqan joq ol igroktıń hám. Da, seni bayqadım, сразу kórdim. Joqsań ǵoy sen ol jerde. Sen ne aldınǵısınan давить etip edi, конкретный attı. Именно seni kórdi, давить. Kettik, bolmasa. Ay. Jigitler, как буткемп, по кайфу. Kóremiz, qáne, kimniń reakciyası kúshli. Ой, чё там? Как? Men ID parol jazdım ba ne? Так. Sanuk, Sanuk. Да. Sanuk. Kettik pa? Ózim bir medizya butkempti beremen. Бля, ne istep ketti, ne bolıp ketti, jigitler? Ne qáte jazıp atır? Sharshadıń ba, Bigo? Ne, бля, ne bolıp ketti? Ol da qáte. Bigo, ne boldı, Bigo? Sharshadıń ba dep jazamız házir buǵan. Ya, onı shıǵıp ketip jazıwıń shárt emes ǵo, Bigo. Joqarıda turıptı, sonı jaz, asıqpay. Kórip turǵan bolsań. Ózi sen XS-ke minus alıp kelip atsań, qanday abıroyǵa iye klan ushın. Как? Bigo, иди. Ne, men что-то mende sanıq joq pa? Sanıq bar. Nege qáte deydi? Joq karta ashıp jiberdi ma? Bir basqasha bir karta ashıp jibermedi ma? Sol gezde qáte deydi, biraq. Bigo, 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 Bigo. Qoymaydı endi sen, Bigo. Tak. Házir ózim kórip beremen. Da. Jigitler, kirdim. Boldı. Da. Bitta endi abıroy boldı. 358 eken, 558 emes, jigitler. Tak. 358, 12, 56. Tak, kiremiz qáne. Go. Kóremiz qáne, kim reakciyaǵa bay. Reakciyaǵa kómilip atqan igroklarımız shıǵadı endi. Ájel, saǵan ne joq, Ájel. Reakciyanı ózim kórsetemen dep kirip atır. XS, full. Enkes qayda top alǵan, Enkes? Enkeste oyın kerek, jigitler. Waqıt jazılmadı, jigitler. Tezirek kiremiz. PMnı любой время baslanıp ketiwi múmkin. Kiremiz qáne. PMnı waqıtqa qaraymız. Kiremiz. Go, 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 go. Enkes kirip atır. Gabarosa, Kianaziko, MC, Furxan, KPX. Tak. Qáne, kiremiz. Hámme. Aktiv bolamız, qáne, bir layk kim basıp kiyatırıptı, jigitler? 50 qılıp jibereyik, qáne. Kim 50-layk basadı? Inspeka. Чё там, deydi. Давай, qáne, 50. Beka. Kel, bootcamp. Reakciyań kórset. Ens komandası. Bul da reakciya kómilip qalǵan klanlardıń biri edi ǵoy. 51. Молодец, jigitler. 51 layk. Давай дальше, qáne. Endi 60. Прикинь, deydi. Seniń ózińnen bes layk saǵan. Shtraf. E, Levenko, sonda sen soqqa deyin baspay, layk baspay qarap otırdıń ba? Oo, bolmaydı, Levenko. Házir baslamay tur kirem deydi. Da, waqtı joq. Tezirek bas, tezirek kir. Inspeka. Sebep любой время baslap ketiwi múmkin. Tak. Waqıt qoyǵan joqpan. Adam sanına qarap. Go. Короче. Bootcamp. Капа. NKS. XS. Wa, jigitler. Давай, 60 layk. 54, altı layk kerek. Go, qáne, kim basadı altı layk? 11 adam qarap otırıptı. Mersi. Yaq, bir adam joq bizde, uyıqlap atır edi. Mersi. Qaysı klan? Sizler. Да. Go, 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 go. Kiremiz, kire almay atqanlar. Baslanıp ketiwi múmkin. Layk baspaǵanlar layk basamız, podpiska baspaǵanlar podpiska basamız, jigitler. Tak. 21 adam. Bootcamp. Sanok. Reakciya kim kórsetedi bizlerge? Tak. KP. Erangel, Erangel, Miramar. Qarashı, igrok joq, sebebi 1 boldı saat. Hámme uyıqlaytuǵın waqıt boldı, jigitler. Sol. Kóp adam uyıqlaydı. Tak. Sol ushın házir bootcamp. И потом, qaysı komanda, qaysı klan bir klanǵa vızov taslayman dese, ol vızov qabıllasa, именно men strimde alıp beremen sonıń nesin, boyın. 4-ke 4, 2-ke 2 klanlar. 1-ge 1, 3-ke 3. Oynayman deseńler, oynayman, sol komanda qabıllasa. Boldı. Ana balalar menen Ayaks, sen óziń komandańdı jıyna. Anaǵa ózim taslap beremen búytip. Da, máselen, baǵana kulak qıldı. Sonday zatlardı óziń sheship alasań sóytip oyında. Biraq лишний sóz bolmaw kerek. Utsańız, kayfıńızdı alıń, utılsańız, qısıń ba? Utılsańız, kóterip kúliń, jigitler. Da, eki komanda tayın boldı. Start. Любое время. Baslap jibersem boladı, jigitler. Da? Ну, чё там? Okey. Bego, esitip turǵan bolsań, baslay ber. Anadayım bar, jigitler. Ózi kapitan komandasınıń ózi bir normal jerge barıp taslaydı. Rocket degen oǵada kúshli jigitler. Tak. Múmkin bolsa oylama meni. Eske alsa jáne jılatar. Oǵan ne zat, ey? Túsinbedik qoy. Davay, Bego, basla. Go. Bego, davay. Basla. Qanday edi? Qobızdı umıtıp aldıq qoy. 57 layk. Kim layk baspadı? Davay, 60. Áne, baslandı. Jigitlerimizden как motivaciya. Ey, endi uyqı. Tak. Tak. Jigitler, go live. Oyınımız baslandı. Настройка berseńiz. Kam reakciya kórsetti. Bootcamp, jigitler. Kam bootcampke anıq sekirdi. Fight. Qaraqalpaqtan fayt kórset. Uaa. Молодец. Чё за рейд? Kim jaqın, kim fayt? Musa. Musa, yana. Yana ne? Kim tiydi sizlerge? Musa nok. Tak. Yana Spidey. Grupaǵa jel. Tak, ещё jel. Xiyas, Bigonok. Grupa tazalap túsedi. Gaz, Rex. Hesh kim tawıp bere almadı. Tak. Пиздец, Rex, ya. KP. Rex. Kim fayt? Дай Санчо. Страйкер. Nok. Rozıgrek. Eka. Eki nok. Kulaklı da. Kim bul? Bigo. Óziń Bigo jańa emes pe, nok bolıp atqan? Eke, Stranger. Úsh kill. Komanda esabında segiz kill. Uuu. Ne qılıp tasladı bul? Qáne, go, reakciya. Bunda Qaraqalpaqstannıń klubları. K Barbosa. Tak, kim bar? Ajel, belgili kontent meyker. Tak. Granata zaltıwda. Uuu. Tınısh zalta beresiń be, Ajel? Tak. Tak. Nok. Vintage. Bir igrok. Bul jaqta Nexus. Vintage KP Son, K Naziko, Vintage KP Roland, Ajel Kap. Bigo, ne isteydi? Tak. Roland. Bunday igrok. Tak. Menimshe, tak, házir de kapitan komandı. Uuu, eki Stranger. Kóriwimiz kerek, Stranger. Qáne, go, úsh layk, 60-qa úsh layk jetip ketti. KP Son, Vintage, Bigo nok. Tak. Stranger. Dárwaza. Thanks. Zor igrok bar. Пачек Кап. Так, Kes, XS, KP. Так, ne bolıp qaldı bul jerde? AJ tárepinen. Al, bir ózi. Vintage. Kings Power igroklarınan топ-1. Aziko tórt kill, AJ eki kill, Son bir kill. Так, komanda esabında jeti kill menen Sanok ótken топ-1. Stranger úsh kill, Rage eki kill, Burxan úsh kill, Beka nol, XS eki kill. Так, KP nol. KP nol, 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 nol. Bul jerde Vintage Kings Power igrokları da óziniń reakciya kómirip qalǵanın sıpatladı. Jeti kill kóp. Eń kóp kill qılǵan igrogımız Aziko. Eń jaqsı igrok Aziko. Aqırı qan tóksem Aziko. Да, звезда. Aziko топ, короче. Так. Тоже Ankes. Qaysı komanda túspedi? Да, Kings Power sıyla. Jigitler. Так. Menimshe, jigitler, barlıq igroklarım sharshadı. Menimshe, uyıqlap aldı da hámmesi. Tek bul jerde KP qaldı ma deymen, jigitler, qalǵan bári uyıqladı. KP, sizlerge от души raxmet. Так. Так, uyatlaw deydi. Da, ózińiz kelisip alıń, Ajax Fury, Fury ma? Jigitler, barshege raxmet. Давай mına laykti 60 qılıp jibereyik. Потом uyıqlayıq. Da, Ajax, tap sol gezde esińe túsip qala qoydı ma? 4-1 katka. Da. Ózińiz kelisip alıń. Jigitler, barshege raxmet. Top bir alǵan, MVP alǵan igroklardıń bárine. Sanoktan basqasına, Sanok по кайфу oynadıq. Odan basqa tórt karta oynadıq. Prak tórt kartaǵa MVP alǵanlar jazsańızlar, men sizlerge salıp beremen, 68. Kúndelikli sonday. Erteńge shekem, jigitler, barsheńizge raxmet. Xosh, saw bolıńlar. Raxmet barsheńizge, jigitler, поддержка ushın. Удачи. KP, saw bolıńlar. Так.